Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reni. Nama saya Siti Ariska. Nama saya Denti. Nama saya Ariel. Kami dari kelompok 2 ingin menampilkan cara memasak pede khas Musi Banyuasin. Ikutin terus yuk, let's go. Nah, sebelum masuk proses memasak pede, mungkin banyak sekali dari kalian yang belum tahu pede. Pede adalah salah satu makanan khas Musi Banyuasin, Sumatera Selatan. Pede terbuat dari olahan ikan yang dicuci bersih, lalu diberi garam dan dimasukkan ke wadah, dicampur dengan nasi sangrai. Kemudian didiamkan selama 1 hingga 2 minggu. Pakai bisa bermacam jenis, contohnya ikan patin atau ikan seluang. Mau tahu cara proses memasak pede? Simak video sampai habis. Jadi, bahan yang diperlukan untuk memasak pede yang pertama adalah 3 siung bawang merah dan 6 buah cabai rawit. Yang kedua ada garam dan penyedap rasa. Ada gula pasir. Dan bahan utamanya adalah pede. Ikuti kami yuk. Yuk. Tahap pertama, iris 3 siung bawang merah. Dan yang kedua, iris 6 siung cabai rawit. Pertama-tama masukkan minyak goreng secukupnya. Dan tunggu hingga panas. Setelah menunggu minyaknya panas, masukkan bawang merah dan cabai yang sudah diiris-iris. Aduk hingga merata ya guys. Masukkan pede yang telah disiapkan tadi ya. Masukkan bumbu penyedap rasanya, masukkan garam dan gula. Aduk hingga merata. Masak hingga matang. Setelah matang, angkat pede, masukkan ke piring. Inilah hasil pembuatan pede dari kami. Terima kasih. Terima kasih, dadah. Tidak. Itulah video singkat cara memasak pede dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.